No na, Tais Mos thiab txiv laus nkawd hnub no nkawd los tau ob peb as thiv, hnub no nkawd maj rov qab, peb yuav rov qab mus muab nkawd xa mus tom tshav nyob hoom, nkawd yuav mus rov qab mus puag tim Amelikas na no na. Nkawd mus tau yog xya xyoo nkawd rov qab los, hnub no nkawd yuav rov qab lawm thiab na. Ib no mus xyov pes tsawg xyoo peb yuav rov qab sib ntsib sib pom na. Rov qab los sib ntsib ntshe nyias laus nyias tas li na. Npaj khoom zom zaws no yuav mus tsev lauj, nkawd yuav mus peb yuav mus tsev thiab lauj. Tuaj tau ob peb hnub no pais tsev lauj. Tus no niam laus tsev lauj, peb nyob av nub na. Tab tom npaj nce nyob hoom, yuav npaj yuav mus tom tshav nyob hoom yuav mus lauj. Niam tais yawm txiv dab laug tuaj xa tus ntxhais tus vauv mus tib si na.